que la lavadora no seca y me comenta que ya habían venido un servicio profesional a checarla. Pues viéndolo así, la acabo de abrir y estoy viendo otro error en la cual pues muchas veces dentro de los servicios no ponen atención a ese tipo de cosas, pero observen bien.